Helo, a chroeso I sgwrs lysh am y 5, a da ni hynny yma'n canolbwyntio ar Aniq, sydd wedi cael ei sgwennu gan Marged Mahum Umer ar y cyd. Mae Aniq yn rhan o gyfres y 5, sydd wedi cael ei sgwennu gan 5 awdur a 5 cyd-awdur, am 5 o ffrindiau gwahanol sy'n mynd I Ysgol Gyfun Llwyd, Mlwyddyn 11, a mae'r 5 ffrind yn hollol wahanol, maen nhw'n bobl wahanol I gilydd, pobl sydd allan ddim yn ffitio'n iawn i'r gymdeithas, da ni'n weld, ond yn amlwg maen nhw. Mae o'n mynd yn erbyn y stigma yna o bod yn wahanol yn beth drwg, a dwi wrth fy modd efo hynna. A dyma'r clawr neis iawn, credigol iawn. Yna I ofyn I Marged a Mahum gyflwyno I hynna, os yna'n iawn. Marged, gawn ni ddechrau efo chdi? Ie, Marged, a nes I sgwennu Aniq ar y cyd efo Mahum. Dwi yn wreiddiol o Fangor, ond dwi bellach yn byw ac yn gweithio yng Nghaerdydd. A Mahum? Helo, fi di Mahum a fi yw cyd-awdur nofel Aniq efo Marged a di o Caerdydd. Ac y cwestiwn gyntaf sgenna I chi ydy, sut athach chi ati I lunio cymeriad Aniq? Sut ydych chi'n cael 2 berson at ei gilydd I lunio un cymeriad? Nathoch chi gymryd rôl wahanol wrth fynd ati, neu wbeth penodol, neu sut ydych chi'n mynd ati? Ie, so I ddechrau fo yn y gweithio cyntaf gafon ni fo Elgan a Manon Steffan Ross. Gathon ni gyfres o gwestiynau am nodweddion Aniq a beth yn eisiau i'r cymeriad fod o ran be mae'n licio, be di ddim yn licio. Ac yn rhyfedd iawn, bod ni'n dwyd I ateb y cwestiynau yna gwbl ar wahân, oedden nhw mwy neu lai yn identical ac yn ofnadwy o debyg, so oedden eitha naturiol y ffordd oedden ni'n dwy wedi gweld Aniq o'r cychwyn cyntaf. Dwi'm yn gwybod Mahum os ti'n cytuno efo hynna, ond dyna oedd y teimlad ges I anyway. Ie, yna llawer o tebygolrwydd I fod yn onest, ie. O popeth dros Zoom, felly dechreuon ni trafod beth o'n ni eisiau cael ar draws gyda stori Aniq, a wedyn gweithio ni efo personoliaeth a datblygiad y cymeriad, a nath popeth o'r naturiol yn cytuno. A Mahum, dyma dy dro cyntaf di'n gweithio ar nofel, ia? Felly, beth ti di ddysgu am sgwennu nofel I bobl ifanc? O'ch di cryfhau daw chdi I sgwennu mwy, ta ti'n ffansi wneud I mwy ta be? Ie, mae'r profiad wedi bod yn anhygoel, a mae wedi neu fi eisiau sgwennu mwy I fod yn onest. Ie, mae tro cyntaf gweithio ar nofel, a oedd y bach yn gwahanol fi'n credu pawb oherwydd y popeth dros Zoom fel dwedes I cyn. A felly oedd y cyfarfodydd I gyd dros Zoom, a ni methu fel cyfathrebu fel bysyn ni yn arferol. Ond gweithio ar y nofel yma, oedd yn anhygoel oherwydd dwi heb, am fy mhrofiad I, dwi heb gweld llawer o diversity mewn llenyddiaeth Cymraeg, felly oedd y gyfres yma'n cyfle rili bwysig I ddangos ac I ddweud storïau 5 cymeriad mor wahanol ond mor bwysig. Ie. Ia, Marged, wyt ti di ddysgu fel? Do, nes I ddysgu bod fi ddim cweit mor ifanc ac o'n i'n meddwl o'n I. Nath ffrind I fi ofyn dy gwir mewn yn y digwyddiad Palace Sprint nathon ni, sut oedd o I fod yn berson ifanc yn sgwennu hefo pobl ifancach, os yna'n neud sens. Na, oedd o'n ysbrydoledig y pethau sgyn bobl ifanc oedd Mahum I ddeud. Just gymaint I ddeud, gymaint o sgôp o ran pethau sgyn ni ddysgu. Ac I fi, un o'r pethau oedd yn ddifyr oedd yr defnydd o iaith a pa mor y ffordd mae pobl ifanc yn siarad o ran yr ochr cyfryngau cymdeithasol, textio, a sut mae'r iaith yna newid o'i gymharu fo'r iaith ar lafar. A hefyd trio cael yr cydbwysedd yna rhwng nid o mor llafar a naturiol o phosib, ond hefyd cynnig rhywbeth llenyddol cyffroes I gyda'r llennydd hefyd lle. Dim bod y ddau beth ar wahân, ond dwi'n meddwl bod yna gydbwysedd I digwydd yma hefyd. Ie, gallai Mahum achos bod Aniq yn ogleddol, dwi'n yn gwybod sut nes di
ffeindio hynna. Achos o'n i lwcus nes i gael sgwennu yn fy acen ogleddol i gymharu fo rhai o'r awduron eraill, ond dwi'n gwybod Mahum sy'n ysdi dim o'n hynna. Yn y dechrau, oedd y bach yn confusing. O, i fod yn onest, is i addasu fe eitha gyflym os dwi'n dweud. O rhai pethau ni fel, oce, be yw hwnna? O wedyn, efo context a popeth ni fel, oce, I get it. Oedd hwnna bach yn her, ond o'n i'n dda, oedd e di rhywun naturiol. O, sôn am heriau, a dyna oedd yr her fwyaf ta addasu'r tafodiaeth, ta yna, wel yn amlwg o'ch chi'n gofyn i dod dros Zoom, do, mae'n siŵr bod hynna'n mynd hawdd. Ond yna rhywbeth arall illa do ddim mor amlwg fyswn ni ddim yn ei weld fel fysa fo'n heriol fel person sydd ddim yn sgwennu. I fi, dwi'n meddwl na un o'r pethau ni'n boeni amdano fo mwyaf wrth fynd fewn i'r prosiect oedd delio hefo, mewn ffordd sensitif, efo rhai o'r themau oedden ni'n mynd i fod yn ei trin a'i trafod o fewn y nofel ac o fewn y gweithdai hefyd. So, doedd o'n chwarae teg i elgan am greu awyrgylch lle oedden ni'n gallu trafod yr pynciau yma, ac i hefyd i'r cydawduron a'r awduron am fod mor agored ag onest a parod i siarad am bynciau ofnadwy o heriol ag anodd. O'n i wir yn reit nervous am sgwennu yn enwedig am yr themau fel Islamophobia ag galar a discrimination a pethau ella dwi ddim cweit wedi delio efo nhw fy hun yn y ffordd Mae Aniq yn delio efo nhw, ond oedd o jyst yn wych cael Mahum yna i fod yn llais mor gonest a sensitif ac authentic drwy'r profiad yna o sgwennu'r rhannau mwy heriol yna'r nofel. Mam, ti'n gweld hynna neu ella bod, oedd hynny'n her i ti, fatha bod mor onast, ta ydy o'n rhywbeth sy'n dod yn naturiol i chdi ta be? Ie, oedd y bach yn odd siarad am y beth yma i ddechrau efo, ond fel dywedodd Marged, oedd awyrgylch mor fel agored a croesawgar, fod e dros Zoom, dros trwy sgrin, oedd awyrgylch amazing, a oedd pawb o'n i wedi gweithio efo yr awduron a'r cydawduron, o'n nhw i gyd mor amazing i weithio efo, a y pawb yn deall, a o'n i beth yn teimlo fel nhw ddim yn gwrando ar beth sydd gen i ddweud, a felly i ddechrau gyda oedd e'n eitha, o'n i'n nerfus i rannu rai bethau, ond wrth ni fynd ymlaen oedd e jyst yn teimlo bod ni'n gallu siarad a fod i'n gallu dweud beth sydd gen i ddweud. Faint o debygrwydd oedd rhyngoch chi ag Aniq ta? Mae'n siŵr bod chi wedi treulio lot amser yn sôn am Aniq ag yn llunio'r cymeriad ta, ond faint o'na chi oedd yn ddig o iawn ta? Ti eisiau mynd gyntaf? Ie, oce. Wel, Islam i ddechrau efo, dim Muslim hefyd, felly mae'r crefydd, a hefyd dim Pakistani Cymraes, felly mae diwylliant a pethau'n eitha tebyg. Hefyd mae'r ddwy ohonyn ni'n hoffi celf, a'r trydydd peth, ni ddwy'n tebyg efo'r teimlad cryf ni a bwy am ddiffyn ni'n ffrindiau a beth sy'n bwysig efo crefydd a efo diwylliant hefyd. Fi'n credu bod ni efo hwnna yn debyg mewn i'n personoliaeth. Am ti Marged? Ie, dwi'n meddwl i fi, nes i'n sylweddoli dy gwir tan o'n i bron yn gorffen sgwennu nofel faint o achos dwi'n dioddef o gorbryder, a nes i'n sylweddoli faint o'r gorbryder yna o'n i wedi rhoi ar Aniq, ond dwi'n meddwl oedd o'n reit cathartic i fi, allu portreadu y ffordd dwi'n teimlo gorbryder yn Aniq, ac oedd o'n ffordd reit diddorol actually o fatha helpu Aniq ffeindio coping mechanisms, ond nes i ffeindio coping mechanisms drwy Aniq, sy'n swnio bach yn bizarre, ond oedd hwnna'n brofiad reit braf. A hefyd, dibyniaeth Aniq ar greadigrwydd i ddelio efo pethau. Mae hi'n gweld celf a cerddoriaeth yn
rhywbeth sy'n helpu hi ddelio efo pethau, a dwi'n meddwl bod fi unio'r un peth, o ran dyna'r pethau sy'n cynnal rwy'n ac yn cadw rwy'n fynd mewn cyfnodau anodd. Ie, achos chi'n gweld sawl gwaith bod hi'n yn dibynnu ar ei ffrindiau hi'n aml, fatha fel ei ffrindiau hi'n gynhaliaeth iddi mewn ffordd, fatha bod hi'n, achos mae'r 5 i gyd, mae nhw'n wahanol, a wedyn mae yna rhywbeth yn dod â nhw at ei gilydd, a oedd o mor braf i fi cael darllen a gweld, achos mae nhw yna i gilydd drwy'r adag, oedd hi oedd nhw yna'n ei cynnal hi mewn ffordd. O'na unrhyw negeseuon oeddech chi'n drio gyfleu cyn i chi fynd ati i sgwennu, o'na negeseuon oeddech chi isio i gael allan yna i bobl ifanc sy'n darllen llyfr. O'na, pan o'n i'n darllen yn y themau mwy amlwg i fi oedd, fatha sut i ymdopi efo galar, codi ymwybyddiaeth am Islamophobia, a wedyn, wel, yn dilyn o galar, fatha problemau teuluol sy'n dod o golli rwy'n yn y teulu. Nathoch chi feddwl o fain llaw, mae dyna oeddech chi eisiau gwneud, ta nath o ddod yn naturiol? Ta be? Mahum, ti eisiau ddechrau? Ie, wel, i mi oedd yn bwysig iawn i gyfleu Islam mewn ffordd gywir, herwydd rôl i oedd yn benodol i ffocysu ar yr rhannau lle ni'n trafod Islam a bod yn Muslim a diwylliant Pakistani, a felly mae llawer o newyddion a gwybodaeth ffug ac anghywir sydd yna yn y byd, a felly roedd yn bwysig ein fod ni'n mynd ati i ysgrifennu llyfr efo sensitifrwydd a i fod yn onest efo'r pethau fel hyn, a hefyd gall unrhyw un darllen eu llyfr wrth gwrs, ond yn benodol roedd yn bwysig i mi fod yn Islamiad ifanc yn gallu unieithu efo'r cymeriad, nid yn unig mewn ffordd mawr fel bod yn Muslim neu wynebu Islamophobia, ond y pethau bach fel diwylliant neu gweddio neu dyddiau Ramadan, a fod nhw'n gallu adnabod bach o'i hunain mewn prif cymeriad yn hytrach na cymeriad cefndir, sydd jyst yn am diversity sy'n digwydd eitha lot mewn nofelau. Ie, Marged, amdan ti? Wel, i fi, doedd na ddim negas o cyfryw, oedd yn fwy o isio cyfleu pa mor, wel, faint o heina a cymhlethoda bod yn berson ifanc yn y Gymru gyfoes, a jyst dangos, bod Aniq alla i rywun sydd ddim alla yn arwynebol yn meddwl bod nhw'n gallu unieithu efo rywun fel Aniq, go iawn, mae pobl yn mynd drwy'r un math o deimladau, yr un math o brofiadau, da ni yn gallu unieithu efo'n gilydd, dim ots pa mor wahanol da ni yn gweld yn gilydd, a jyst dangos bod Aniq yn gymeriad crwn, cyflawn, sy'n mynd drwy pethau normal person ifanc, a gymaint mae hi'n mynd drwy pethau fwy niche a penodol fel Islamophobia ac i galar penodol hi lle. Felly, dyna ddim negas o cyfryw, jyst eisiau dangos cymhlethdod pobl ifanc yn gyffredinol, achos mae'n bwysig bod ni'n gweld hynna ac yn dathlu hynna fyd, achos gen pawb rhywbeth i ddweud. Ie, bod chi allan, chi'n deall bod chi'n di trio, ond y neges dwi'n gael ydy, bod ni gyd yn lot debycach na da ni'n meddwl. Dydy ole da ni'n dod ni, pa grefydd da ni'n ei gredu yn fo. Ydy mae'n ein i ni, ond dydy o'n ein i'n hollol wahanol i rywun arall. Mae gen yr un teimladau da ni'n ei deimlo falle diwedd y byd. Felly, pam barn ni pobl eraill, pam bod yn gas, mae casinoedd yn rhywbeth da ni'n weld yn lot rhy aml, dwi'n meddwl yn y byd, a dwi'n meddwl bod hi'n hyfryd i bobl ddarllen llyfrau fel Aniq, jyst i ddod i ddeall yn gilydd yn fwy, dwi'n meddwl. Marged, ti wedi gwneud, ti wedi cael gradd MPhil mewn astudiaethau dealliaid, do? A ti un o'r peth rand ar gerddoriaeth wrthdw. Tra'n cyflwyno nofel, oedd hynny o fydd i chdi, wrth ddechrau dysgu am grefydd pobl eraill neu am traddodiadau pobl eraill. Sut nath hynny effeithio dy sgwennu di? Ie, wel, oedd y cwrs i hun yn
yn canolbwyntio ar lot o wahanol disgrifiaethau, so oedd o'n hanes, crefydd, athroniaeth ac yn y blaen, yn canolbwyntio ar fwyaf ar India, Pakistan, Bangladesh, Sri Lanka, ac chydig ar Nepal a Bhutan ac ardal yna'r byd. Nes i'n hun ganolbwyntio ar India, ond y peth mwyaf nath helpu mae'n siŵr oedd yr ochr ieithyddol, felly nathon ni wneud modiwl mewn Hindi a chydig o Urdu, felly oedd yna'n, o'n i reit excited i allu rhoi defnyddio bach o'n Urdu bach yn rhydlyd, ond o'n i nes i droi cael Mahum yn cywiro Urdu, nes i rili droi hynna. So, hwnna oedd y peth mwyaf nath helpu mae'n siŵr, ond dwi'n meddwl bod o'n bwysig cofio hefyd, bod fi wedi gwneud y radd yna, mae profiad rhywun Pakistani Cymraeg mor benodol i Gymru. Dwi'n meddwl bod fi wedi transferio'n rhywbeth nes i ddysgu o'r cwrs yna yn benodol fewn i'r nofel. Dwi'n meddwl Mahum oedd rili'r adnodd mwyaf gorau gyda fi o ran y profiad yna. Ond mae'n siŵr bod oedd yr music Urdu yn bendant di helpu, achos nath yn ffrind i Shreya, mae hi'n dod o Delhi, nath hi greu playlist i fi i hoff ganeuon Urdu hi, a dyna ni'n rando efo rhwng seibia o sgwennu, so oedd hynna'n neis. Dwi'n recomendio unrhyw yn rando ar music Urdu, mae'n ffantastig. Oedd hi'n anodd ta fatha newid, achos sgwennu, rhoi dy hun mewn sgidiau rhywun sy'n mewn crefydd gwahanol i chdi, oedd hynna'n anodd ta oedd yn rhywbeth nath y astudiaethau di nath helpu hynny ta. Dwi'n meddwl, mae sgwennu un o'r pethau gorau yn sgwennu di bod chdi'n rhoi dy hun mewn sefyllfa yn gwahanol. Dwi'n meddwl, yn aml iawn, mae rhywun yn amlwg yn sgwennu o'i profiad dy hunan, ond mae hefyd yn ymarferiad gwych, trio rhoi dy hun yn sefyllfa rhywun arall. Ond i fi o ran sgwennu o safbwynt rhywun sgyn grefydd gwahanol, mi oedd yn anodd i ddechrau achos dwi ddim yn cyfri'n hun yn berson crefyddol, felly oedd o'n her oedd yn her trio dallt sut mae crefydd yn dod fewn i bywyd person ifanc. Ond wrth i fi sgwennu mwy, a dod i ddallt mwy, a gwrando mwy ar Mahum, nes i ofyn i Mahum yn benodol sgwennu bot am be mae Islam yn olygu iddi hi, a nath i ddeud rhywbeth, nath wir aros efo fi, sef bod Islam yn cadw hi afloat, yn cadw hi fatha uwchben y dŵr, basically, yn cadw hi fynd, a dwi wedi cynnwys hynna yn yr nofel, a dwi'n meddwl sgwennu amdani Aniq yn gweddio ar y rwtîn crefydd hefyd. Dwi'n meddwl nes i ddod i ddall os mwy am sut mae'n gallu bod yn gynhaliaeth ac yn coping mechanism i bobl ifanc. A ges i lot o fydd yn sgwennu'r rhannau yna o'r nofel. Felly, Mahum, sut deimlad oedd cael sgwennu nofel am dy grefydd di drwy gyfrwng Gymraeg? Wel, dwi heb wneud unrhyw beth fel hyn o'r blaen, felly oedd y bach yn odd o'n y dechrau yn enwedig, ond roedd y nofel yma jyst yn gyffredinol wedi rhoi rhywle i fi rhannu fy lais, a oedd yn anhygoel yn y diwedd i weld popeth yn dod at ei gilydd. A fel dweres i cyn, dwi heb bod llawer o lyfrau yn gynnwys cymeriadau mathemaidd, a felly roedd yn profiad newydd i allu bod yn rhan o ysgrifennu nofel mor pwysig ac onest, oherwydd mae nofel yn trafod agweddau pwysig a difrifol, a mae rai o'r pethau a digwyddiadau sy'n cael eu trafod yn brofiadau go iawn mae pobl sydd â chefndir tebyg i Aniq wedi mynd trwyddynt mewn bywyd go iawn, a i allu rannu hwnna'n eitha special. Pa mor hir nath i gymryd i chi ta i ffeindio llais Aniq? Neu pa mor hir gymryd i sgwennu y nofel i gyd o'r dechrau diwedd? Mae'n gwestiwn da. Mae'n flwyddyn diwethaf wedi bod yn blur. Dwi'n mynd yn gwybod pa ddwrnod. Mahum, ti'n gwybod? Wel, tua blwyddyn wedi cymryd i greu'r nofel am yr ysgrifennu, a wedyn y cyhoeddi, a i cael yr llyfr yn ein dwylo yn y diwedd. So tua blwyddyn. Wedyn, pa mor hir nath i gymryd i chi felly o'r flwyddyn yna pa mor hir nath i gymryd i chi ffeindio
llais Aniq. Fydden nath o ddod yn munud oeddech chi wedi dechrau, oeddech chi'n teimlo bod chi'n iawn a mae fel oeddech chi eisiau Aniq, o'na newidiadau ta be? Dwi'n meddwl, fel nes i ddweud cynt o ran yr balans ieithyddol, dwi'n meddwl oedd y peth mwyaf o'n i'n gweithio drwyddo fo. Ond ar ôl dod drost hynna, dwi'n meddwl, o'n i'n teimlo fatha bod llais Aniq yn dod yn reit naturiol wedyn. O'n i'n ffeindio'n reit hawdd mynd at Aniq a mynd i zone Aniq fel bethau. Dwi'n gwybod Mahum, os ti'n cytuno. Fi'n meddwl oedd y ddwy ohonyn ni'n gweithio eitha da a oedd wedi dod naturiol sydd wedi helpu lot fel dweud o Marged ar y dechrau ni wedi ysgrifennu bach o'r pethau am Aniq fel draft cyntaf y cymeriad a oedd pethau eitha tebyg, felly oedd llawer o bethau yna di aros erbyn diwedd y nofel a efo balance a popeth fi'n credu bod y llais Aniq wedi dod yn eitha cryf ac eitha naturiol wrth i ni mynd trwy drafftiau ac tynnu bethau allan ac adre pethau. Oedd o hefyd yn ddifyr ddysgu am Aniq drwy drafftiau'r nofel eraill a nath hynna gyfoethogi'r nofel, dwi'n meddwl, just gweld Aniq sut oedd yr awduron eraill yn gweld ti, sut oedd hi'n dod drosodd, sut oedd hi'n siarad, so oedd yr interaction yna'n fuddiol, dwi'n meddwl, jyst i gryfhau llais hi. Wel, chi wedi sôn am pa mor bwysig ydy Aniq, ac yn amlwg mae mor bwysig bod ni bobl ifanc yn dod i nabod, ni bod ni'n derbyn pobl fel gyma nhw, a maen nhw'n, a wedyn, fysa chi di licio, neu oeddech chi'n ymwybodol o straeon fel Aniq pan oeddech chi'n ifanc, neu'n iau, ydych chi yn ifanc, yn fengach. Fysa chi di licio cael stori fel Aniq, be oeddech chi'n darllen adeg yn oeddech chi'n darllen peth, oeddech chi'n dal yn ifanc, pan fi sydd oeddech chi'n hyn? Fysa chi, sena di helpu chi i dderbyn eich hunan fwy? Dwi'n meddwl sef o wedi, dwi'n darllen Aniq wan, a mae'n neud fi'n deimlo, dwi'n nabod gymaint o bobl hollol wahanol, bod fi yn amlwg yn derbyn pawb fel oedden nhw cynt, ond mae o'n fwy, hyd yn oed mwy wan o ddathlu, bod pawb yn wahanol, a bod mae bob un unigolyn yn dod â gymaint i gymdeithas. Da chi'n meddwl bod yna fwy o le am straeon fel yna yn yr iaith Gymraeg? A fi'n oed. Dwi eisiau mynd gyntaf Mahum. Mae'r cyfres yn dathliad o unigolion gwahanol a dwi ddim yn mynd i dweud pan o'n i'n ifanc ar y dydd o'n 15 mlwydd oed. O'n i heb gweld llawer o storiau fel Aniq neu fel yr nofelau gwahanol yn y gyfres cyn i fi clywed am y prosiect yma. A mae o'n rili bwysig ei fod yna yn y byd i ddangos faint o bobl gwahanol sy'n byw yn Gymru, really, a'r profiadau nhw, a felly gall pobl mynd mewn sgidiau eraill a i rili ddeall be maen nhw'n mynd trwy, a felly gall ni ddeall i'n gilydd bach mwy. A dwi'n credu bydd e'n wych i cael pethau mwy fel hyn yn y dyfodol, a gobeithio ni wedi agor llenyddiau Cymraeg i hwnna. Dwi'n credu hwnna'n bwriad really bwysig i'r gyfres a i pob awdur yn y gyfres. Bendant, dwi'n cytuno, ac tyd i ateb y gwestiwn di Brengain, swn i wedi bod wrth y modd, sy'n rhywbeth fel y 5 di bodoli pan o'n i'n yn yr ysgol, o'n i'n darllen lot fawr yn anffodus, yn Saesneg o'n i'n uniaethu mwyaf efo'r cymeriadau. Mae'n anodd deud yna, hwn yn wir, ac dwi'n gobeithio na'r dechrau di hyn o ran y 5 bod
bod o'n agor drysau I gymaint mwy o straeon gael ei deud. Swn I wedi bod wrth y modd sy'n rhywbeth am cymeriadau LGBT, cymeriadau sy'n mynd drwy broblemau iechyd meddwl, sa hwnna wir wedi helpu fi, fel ti'n deud, derbyn hunaniaeth rhywun yn haws, a jyst teimlo'n llai unig. Mae llyfrau'r celfyddydau yna, dwi'n meddwl, mae celfyddydau y celfyddyd yn llwyddo, dwi'n meddwl, pam gen ti'r cyfuniad gwych na o teimlo fatha bod chdi'n dianc I rwla, ond ti hefyd yn uniaethu efo'r profiad yna'r cymeriadau. A dwi'n gobeithio na dyna mae y 5 di llwyddo I wneud, achos o'n i'n bendant yn teimlo fatha bod fi di dianc I rwla yn ystod Covid, achos bod fi'n cael bod yn rhan o fyd y 5. A ia, dwi'n gobeithio geith pobl ifanc a disgyblion ysgol fydd mawr allan o'r 5 llyfr yma. A gobeithio fy'n fwy ddod. Ie, swn I ychwanegu. Fi wedi dweud I Marged o'r flaen efo ieithu efo'r cymeriad. Fi'n cofio darllen un o'r drafftiau a fi'n meddwl clywed darllen rhywbeth am bwyd. Oedd yn bwyd o'n Harry sydd yn hoff bwyd fi, ond mae'n fel Indian, Pakistani, anyway, mae'n dish diwylliannol, felly pryd bynnag dwi'n dweud dwi'n rhan fwyaf o pobl ddim yn gwybod beth yw e, a darllen hwnna ma'n y llyfr, o'n I fel, oh yeah, a fi, o'n I wedi neithio efo fe, a when o'n I eisiau sylweddoli fel, well, dwi ddim fel arfer yn teimlo fo na, a oedd e jyst I profi fi faint o gap ma na mewn nofelau, mewn llenyddiau. Ond dwi jyst yn gobeithio gall pobl uniaethu efo'r nofelau yma nawr. Ie, dwi'n siŵr bysyn nhw. Mae'n anhygoel beth ydych chi'n gwneud, a dwi'n gwybod efo'r 5 llyfr bod e jyst I gyd mor na. O, ta fi bron yn mynd o. Sori, bach o broblemau technegol yma na. Felly, diolch yn fawr iawn I Lush am gael ag I lleicu am roed y cynnig I ni I siarad, a diolch yn fawr I chi'ch dwy am ddod I siarad efo ni. Diolch I bawb sy'n gwrando adra. Ag mae'r llyfrau, lle mae'r llyfrau ar werth yn Siopa lleol ag ar wefan Lolfa. Yeah. A hefyd, mae darna'r cyd-awduron am mae hynna'n wych hefyd. Do'n siol yna, mae hwnna'n anhygoel. Felly, darllenwch a mwynhewch nhw, achos mae nhw'n anhygoel. Dwi wir yn argymell I chi ddarllen I gyd. Felly, diolch yn fawr I chi gyd am rando ac am ddod I siarad efo ni. Diolch. Diolch.